Xws li nyob rau ob peb hnub tas los no, peb sawv daws twb pom ua ntu zus saum YouTube lossis twb pom ua ntu zus nyob rau saum huab saum cua hais txog tej dej nag loj tau los nyab Suav teb ua rau neeg tuag coob kawg nkaus li. Yog li ntawd kob nag no kuj tau los tom Suav teb los tshwm sim rau teb chaws Nyab Laj lawm, kuj los nyab niam txiv laj mej pej xeem tej vaj tse puas tas li qhov nej pom ntawm no. Kuj yog ib qho kev uas txaus ntshai kawg nkaus li, vim kob nag no nws tau los loj heev thiab ua rau dej los nyab tej liaj teb, tej vaj tse puas tas li qhov nej pom ntawm no. Cov pej xeem nyob rau hauv lub xeev Diam Npias no kuj tau hais tawm hais tias kob nag no kuj los loj kawg nkaus li, thiaj ua tau dej nyab thiab kuav tej xyoob ntoo los rau lawv tej vaj tej tsev, ua rau tej vaj tej tsev thiaj puas tsuaj tas ntawm no. Tej vaj tej tsev nyob raws tej kwj ha ces nws ya tas lawm tsis tshuav ib lub hlo li, vim dej nag los loj heev thiaj tau los kuav tej vaj tej tsev uas nyob ze rau ntawm tus dej puas tas huv tib si lawm. Xws li qhov nej pom ntawm no, yog dej nag los loj heev thiaj li kuav tej xyoob ntoo los rau ntawm no. Tau tshwm sim qhov teeb meem no nyob rau ntawm lub Npwm Num Pom lub xeev Diam Npias, kuj yog ib qho kev txaus ntshai kawg nkaus li. Peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, peb mus liaj mus teb los peb yuav tau ceev faj thiab tsis txhob mus rau lub caij ntuj nag no, vim hais tias lub caij ntuj nag no yuav muaj dej nag los loj heev. Yog li peb sawv daws mus qhov twg los peb yuav tsum tau ceev faj thiab. Tsis tas ntawd xwb, nyob rau lub moos Tas Nws lub xeev Lais Caus kuj tau tshwm sim dej nag loj thiab kuj tu av tau pob ntau heev los nyab tej kev tsheb. Xws li qhov nej pom ntawm no, kuj yog tau pob pob los txhub ib lub tsheb, thiab kuj kuav tus neeg uas nyob ntawm lub tsheb ntawd mus lawm. Tam sim no cov tub ceev xwm thiab cov tub rog lawv tseem tab tom tshawb nrhiav seb tus txiv neej no lub cev ho mus rau qhov twg lawm. Tej zaum kuj yog dej muab tshoob mus lawm. Tsis tas ntawd xwb, nyob rau hnub xiab 9 lub 8 hli xyoo 2020 no, nyob rau hauv lub xeev Xeem Las kuj tau tshwm sim dej nag loj, kuj ua rau ib lub pob zeb tau poob saum roob los tsoo ib lub tsev ua rau ib tug yawg laus tau tag lub neej txoj sia lawm. Tus yawg laus no twb muaj li 98 xyoo lawm. Yog li ntawd lub sij hawm thaum lawv tab tom pw no, pob zeb tau poob saum roob los ncaj thiaj tau tus yawg laus no tag lub neej txoj sia. Nws tej me tub me nyuam ces kuj tawm khiav, tab sis kuj ua rau ib tug tij laug muaj hnub nyoog 28 xyoo kuj raug mob lawm thiab. Yog li ntawd ib tsoom phooj ywg sawv daws, thaum sawv daws pom lawm, sawv daws pab tus niam xub ko hais rau kuv thiab, ho pab txhawb nqa kuv thiab.